Järgmine väljakutse on ajast, kui VHS oli veel kodutehnika tippsõna. Toivo ja Märt esitavad meile seeni, aga mul on olemas selline nähtamatu punt, millega ma saan panna seeni käima tagurpidi või juuesti õigepidi või siis mis iganes muid vigureid, mida saab puldiga teha. Toivo, sina oled päit. Päit. Sa oled päit ja Märt saab siin lõpuks kätte lastekodus. Tagasi! No nii. Edasi! Sain su kätte! Järgmine kord oled sa siia lapsi tulnud valastama. Kes pani lapsi šeifi? Tagasi! Kes pani lapsi šeifi? Järgmine kord oled sa siia tulnud lapsi valastama. Sain su kätte! No nii! Edasi! No nii! Sain su kätte! Tulid järjekordselt lapsi siin varastama. Kes pani lapsed šeifi? Nad on meile väga väärtuslikud. Kulla tükid! Kiirendusega edasi! Torbo omal kiirusega edasi! Anna lihtsalt üks käsi! Anna lihtsalt üks käsi! Kus ruu! Nüüd kätte! Võta see! Okei, tagasi! Võta see! Kui raske on su nüüd kätte anda! Anna lihtsalt käsi! Nad on lihtsalt kulla tükid meile! Ma toon teile ka piima! Anna lihtsalt käsi! Võta see! Üks käsi! Võta see! Mida pidi sul käsi käimes? Tagasi! Mida pidi sul käsi käimes, aru? Võta see! Edasi! Võta see! Mida pidi sul käsi käimes, aru? Ossa, põis! Tagasi! Ossa, põis! Pidi sul see käsi käima, saru! Võta see! Anna üks käsi! Võta see! Tükid meil! Šeifis või? No nii! Nii palju asjad ühes seenis ma pole ammu juba näinud.